Itinagan ti Ama. Napalabas. Iti panagsarita da Padre Simon ken Don Leon. Impadlaw tinaut udi ti pungtot na. Iti nadakamat ti padi arumbeng la kumasursurwan ti Don ti mamakawan kadagiti nagbasol ken kuana. Iti sabali a bangir. Napan ni Hepe Salvador iti mansyon dagiti rugante ket kinasarita na ni Mayora Chona. Ngem saan ngay manugot ti Mayora iti kiniddaw ken kuana ti Hepe. Kabayatan na. Napan manan ni Mr. Wong iti simbaan ket kinasarita na ni Padre Simon. Ita gagayem, denggen nyo tituloy ti nobela tayo na paulwan. Itinagan ti Ama. Talaga makapabangalik na dagiti balakad mo, Padre Simon. Maliplipatak pagdaldalanak, itagapukan ka. Pakaragsakak met no kasta, Mr. Wong. Kasano nga Lord, Padre? Sana ko nagbayag. Mapan ko pa'y kitaan mataltalimaan listawlan ko. Sige, Mr. Wong. Diyos ti kumuyog kan ka. Agyaman ak, Padre. Naskay may pakitak, Padre Simon. Hanadalos konsensyak. Dahito lang pamuspusan nga mok. Tapno mapunas. Lugan Don Leon dahita nagsaldang. Ayop dahita Don Leon. Iso makagapo amin nagiti mapaspasa makita kanyak. Ni Monica dimsaag. Saanin maliklikan. Talaga agkita kamin. Jack asit ganda Don Leon and Mr. Wong. Baybayak ida. Kita nga niya teramidan da iti panagkita da iti sango ti simbahan. Sa nabalitad da ni Monica, imposible nga itulok na nga dadaka sa mapasamak. Dito'y ama panagnagak. Noan niya ti kabalan da nga aramidan iti tunggal maysa. Paliiwag ida. Nasilip ka talaga, Don Leon. Nagbaligi ka parang dadal mo kanyak. Agyaman ka, Mr. Wong. Taad datay ti sango ti simpaan. Tano saan ang mga nojag malapdan ti bagik ket noan niya pa'y ti maramid ko kan ka. Ulbod ka! Mabayan ka di, Mr. Wong. Saan pa'y lang ang nakarecover ti amak itinapasamak kan kwa na? Monica, tiamok kat nasilip ka. Ngam kinabaalan na ka inalilaw amam. Mr. Wong, di mo pagsawan iti kasta ti anak ko. Papa, kan, agdiretsotan dita simbaan. Santan nga ikaskaso ni Mr. Wong. Kan, Papa. Tuso talaga, Don Leon. Ngam sige lang. Si kayo na nita kundaway. Ngam iti kanito umayon kanya kasat. Si kanto matagsaglap sa am. Kan panakay papain. Wan ising, naggapo itay dito'y dalyon kan Monica. Ipaspasyar ni Monica ti amana. Napandagayam dita, ma'am. Kunaklakit din no diyo ang mo arimwarda. Naklaatak nga rod itay addada. Kunaklakit din no anya tinapasamak. Gapo siguro tanakapanaw kayon itay nagriingda, Mayura. Iso nga rod ti kunanilyon. Iso kano adim magasda dito'y itay. Kat papananda kanupay ngay, ma'am. Nadakamat mo't itay ni Monica. Ama pandakano iti ayan ni Padre Simon. Diyakon amo no sa dino pa iti papananda. Apaman ama kapanda iti simbaan. Kastagayam. Sa bagay, nasaya at met no kasta akanayon da nga agkuyaw. Nakarkaro nga agbalinda anasinged nga agama. Pudno dayta, ising. Kaya't kumat ti kasta mapasama. Kakaasi ak anang laplapad iti bagik itay, Padre. Don Leon. No tsak la pampanunutan nga adda kami itay iti sango ti simbahan. Ang mga noan yan tinaaramid ko iti dayjaya, Mr. Wong. Amom, Don Leon.
Kaya't ko tagyaman kan ka. Ne, anya ti kayat mo asawan, Padre Simon. Gaputan na panagnagak. Akaba alam gayam a kontrolan ti emosyon mo. Padre Simon? Indikasyon dayta. Akaba alam mat nga rod ti mamakawan. Iso maragsakan ak. Ket kayat ko tagyaman kan ka. Okay ka lang, Papa? Sapay la kumata saan mo na apang panunutin pa iti panagranayo ka ni Mr. Wong. Ija simbaan. Pasiglat ta ka din asan na ay ti isungbat mo kanyak, Papa? Pasensya ka niya. Jak ilibagkan ka. Ngaging ka ita. Kat agpurpurik pa'y laing titarak. Nang runa ket kila at analagip ko amin asinagrap ko. Iti addaag pala iti ikot dagiti nagtukod kanyak. Papa, Iso akalat ang nagpungtutak itay. Ang nakakita kin Mr. Wong. Ngam na yung paglangem. Tanapanunod ko nga adda kami ti sangot ti simpaan. Maximo, sikapay lang makamo panakataliman listawlant. Abay, boss. Kaya't ko agtalinaid pa lang ditoy. Tsakpay kaya't lumual. Agpupok kayo ditoy? Kasta ka di, boss? Amangan day ta kasayatan mapasamak. Tapno malisot jak magustuhan pagtengita. Maliknak ngamin. Napudot ako na yan ni mata nga sinuman. Nilangan padli Simonita makitkitak. Ada simpatya na kanyak. Kat panagkunak. Isulang mapagtalka kita. Kan makatulong kanyak. Mangdalos nagan ko. Kastagayam tinapasamak, Monica. uwan niya ising. Nagdanag akmat. Nagamak ka nga amangan no agdinuklos da. Nagdanagak para iti salon at ni Papa, Yaya. Kasanon, no iti panagranada. Kat ngumato ti presyon ni Papa. Monica, Amangan noan niya ti mapasamakan ko na. Naimbaglakit din ta kinabaulan ni Papa alinapdan ti bagina. Kat nakontrol na ti emosyon na. Kasla narigat ko apat dyan ti imbagam Simon. Agam isutag pa'y sunarding. Nakitak no niya tinapasamak. Kinabailan ni Don Leon a kinontrol ti emosyon na. Jakmat na mati di damo. Ngem kaputan ay matangap. Namati ak. Isungam mo nga dapay gundaway para ka ni Don Leon. Aguray ka man, Simon. Apay narding. No agsasao ka, kasla kayat mo nga agbaliw ni Don Leon. Anyaya ti madi nga aramid na. Adda ka di ammom. Ha? Ibagam man kanyak, Simon. Adda ka di ammom asaan ko nga ammom. Jakla kayat amakadlaw ni Monica. Iso akakaasya ka ng laplapad iti pagikpogi. Amo, ngam no awan lang atan ni Monica. Amang nga noan niya tinaaramid ko kini Mr. Wong. Nga mamo, kasayatan no kontrolam ti emosyon mo. Laglagi pa. Awan mo ta talaga ti pakay naigan ni Mr. Wong itinapasama. Amok day tapogi. Ngam no malaglagip ko ti dandani na mimpinsanan apan nakagunod na iti panagtalik ni Monica. Talagang agporek ti tarak. Sana bale amo. Tayta, nabawing yun ti panagtalik ni senyorita. Kinapudno na. Kagura una yun ni senyorita ni Mr. Wong. Isa pa nagkunak kat awanin tagbaling payaparikot yun. Sa anak ngagtaliklatan, Bogi. Narigatan. Ang mga numamay sa anak day jay nga inche. Rumbang ko mga min ang mabaludan day ang Mr. Wong. Mama, Ngamgapot damot koneksyon na. Maitantantan ti panakalungsot na iti pagbaludan. panagkunayo ka di kat day tatirumbag, Mama. Monica, iha.
Anya ka din day nga ibagbagam. Nalawag ti ko na ni papam. Dayjay a Mr. Wong ti utak ti panakadukot na. 50 milyon ti kapilitan nga inted ko kas ransom. Iso ang nakasubli kada ta si bibiyag ti amam. Tuso dayjay nga inchik. Pinalabugan na ka, iha. Isumatlaan na lukay anang tedken ka iti dadakkel agatad nga itulong mo kampay idi kadagiti agkasapulan. Hanggang gayam, adda sa bali apanggap na. Ha, naimbaglaangan, tanakasubli a si bibiyag ti amam. Kat day ti kadakkelan abiddot na. Tanabisto no anya ti agpayso aburik na. Anak-anak, boss. Talaga nga awan dito'y San Bartolome dagiti buyot ni Don Leon. Imposible, Maximo. Amamok Don Leon. Saan mabalin mayadayo ken kuana dagiti buyot na? Taklot dayjay. Iswa ka sa pula na dagiti buyot na. Tapno hadamang salaknib ken kuana. Boss, Iso mamatya kadalang lugal nagpaknian dagiti buyot na. hangin boss. Sinawaran dagiti tao tayo tintero a San Bartolome. Sanda na sarakan dagiti buyot ni Don Leon. Napaanak pa yun di kabakiran. Ngem awan na pulos tinadoktalak. Basta sarak mamati, Maximo. Kas nakunakon. Amamok Don Leon. Tuso dayjay. Patsa kadala nga sidag dagiti buyot na. Saruman nugot dayjay mayadayo ken kuana buyot na. Itay payasaan ka matagtagarilyon. Anya ka diti pampanunutam. Dayjay ang Mr. Wong. Leon, Awalan ba in dayjay? Jagla impagharop akabaylan nag-apagaramitan iti kasjay. Nagtali ka kinkwa nga oray adon tinadamdamag ko amadi nga aramid na idi ije syudad. mabalin ka di Leon. Lipatan pa'y laang ti may papan iti dayta. San abale, tamakaamun kan kwa na ti abogado tayo. Jonah, Naramidan ti formal a reklamo. ngam nagkontrademanda. Kat dayta ti magagapo, no apay amaitantan ti amin. Anya nga ron ti pampanunutam ita. Jonah, Pangaasim, husto ko man. Adalo mo ti rabii. Aginanatan. Ay na, pasensya kan balasang ko. Si kamot din tinagluto iti armusar. Talaga sinapak tinagriing yaya. Kaya't ko apagserbian da mamakan papa. Kasta ka de. Wan yaya. Nasaya at no kasta. Ay na. Nakabangbanglo ti ayamuom ti linuto ma. Makapabisin. Sigurado anaimas da ita. Agyaman ang yaya ising. Apaman ang makariing da papakin mama. Agigiddan tayon nga agar mo sa. Panagkunong ka ni. Ket kasta ti kasayatan nga aramidan, Mr. Wong? Dayta desisyon ko, padle. Liklik ako na nyaman panakilangan ko kadagiti agindag San Bartolome. Sa baling aminan tlato da kanyak. Mr. Wong, dimit ka na yun nga ibagakkan ka. Arumbang lang agbalin ka natibkar. Di ka pa'y dagal. Halalamidak dayta. Ngam ka po panang dadal Don Leon kanyak. At iwan na kon panakaupay maliklik na kita. Mr. Wong, sana makatulong ti panang pabasol mo iti uray asino. Gapoy tinapasamakan ka. Ngam kinapuno ibagpakak. Isa patak batok ko langit. Awan amok na pasamakan ko ana. Ngamapay siya pinabasol na. Adalintag tayo masursurot, Mr. Wong. Ada proseso anas ka na matungpal para iti reklamo kan ka. Bayam amay patungpal ti proseso. Ket patib ka rin ti reklam. Tapno di ka mailuyos iti pungtot mo. Anya pa'y ti masapol mo, papa? Ibagamlaan kanyak. Awan ni Mang Bugi nga ibabaon mo, no adda masapol mo. Taiso ti mangiman maneho itakan ni mama. Monica, Iso asyak pa lang ti makaam mo. Siyak ti mga sikasokan ka. Kat no adda kasapulang,
Ibagamlaan kanyak. Adamot ni ising, iha. Papa, saan mon ataktakan ti panagtrabaho ni Yaya? Siyaklatan ti makaamukan ka. Isu nga rod nga addaak ditoy. Saan ka di? Anyan, Monica. Mariknak tinalabas a kinasimpot mo, iha. Makonsensya ak lakat nga roden. Ha? Papa? Sa pela ko ma, tamapakawanak, Monica. Pakawanan anak ko. Apay nga kitkit daw iti pamakawan ni Don Leon. Gagayem di uliwayan na denggen, tituloy tinobela tayo na pauluan. Itinagan ti Ama! Itinagan ti Ama! Napalabas. Nagranay di simbahan da Mr. Wong ken Don Leon. Saan analapdan ti panagsubang dagitoy? Ngembim malayot ni Monica ket inya dayunan ti amana. Nagsakit mo't tinakom ti inchik ket inkarina nga aramiden na ti amin tapno mabalis na ti Don. Iti sabali a bangir na ibaga ni Padre Simon ken ni Hepe Salvador tinadlaw na ken ni Don Leon iti nagranada ken ni Mr. Wong. Nakuna na payadakkel ti tsansa ti Don nga agbaliw. Iso asinaludsod met ken kuana ni Hepe Salvador. Noan niya taam muna may papan ken ni Don Leon. Kabayatan na. Naikkan manen iti gundaway nga agsarita dagiti agama a Don Leon ken Monica. Itagagayem. Denggen nyo tituloy tinobela tayo na pauluan. Itinagan ti Ama. Siyak pa'y lang ti makaam mo, Papa. Siyak ti mga sikasukan ka. Katno ada ka sa pulam, ibagamlaan kanyak. Adamot ni ising, Monica. Papa, saan mon ataktakan ti panagtrabaho ni Yaya? Siyaklatan ti makaamukan ka. Iso nga rod nga addaak ditoy. Saan ka ti? Anyan, Monica. Mariknak tinalabas a kinasimpot mo, iha. Makonsensya ak lakit nga roden. Ha? Papa? Sapay la kumata mapakawanak. Pakawanan nak, anak ko. Apay nga kidkid daw kan kanyak iti pamakawan. Anya ti kayat mo asawan, Papa? Pakawanan nak iti panagbalin ko nga istrikto ken kay ti kalabas. Jak lang amin kayat nga dadaga sa mapasama ken ka. Pakawanan nak. No adda dagiti guntaway anakabil ka. No nabugkawan ka. No napasakitak ti Rignam. Papa, Iha, patpat din ka unay. Kadyak kayat ama isagmag ka. Iso ana aramid ko ti kasjay. Tadinak ngamin ibangag iti. Papa, saan ta napagsaritaan ti may papan iti dayta? Basal ko matlaang, no apay ang napasamag ti kasjay. Iso nga awan ti pagdanagam. Ta saan ang nasakit tinakam ko kan ka. Mayora, jak ni namnama ti Yomayo dito'y matartaniman a restaurant ni Mr. Wang. Imayak, tadaimot ko a legal a dokumento amang ipaspasardeng iti konstruksyon ti restaurant. Anya ti kayo asawan, Mayora? Nalawag tinangag mo? Adaimot ko a legal a dokumento tapno mapasardeng ti pannakatarimaan ti restaurant. Mayora, kumpleto matin. Dokumento nga Nalipatam samot din. No asino saan mat nga ti kasta? Mayora ko gante. pasardengem dagiti agtrab-trabaho. No di mo kayat nga aramatek pa iti impluensya. Tapno mapasardeng laeng daytangar aramiden nyo. Katidanon mo iti amom nga awan ti lugar na dito'y San Bartolome. Pinaramid ni Chola day tapok eh. Wala mo. Naglatak nga ron. Jak ni namnama nga dagayam nalimod aganwat ni Mayora.
Anya tinapasamak, Bugi. Ang mga ano niya ti mapasamak kini Chona. Ikagdanag amo. Saan kabaybayan ni Mayora? Kanadamat dagiti pulis dito. Nasayat no kasta. Ulitek, pantayam ni Chona. Diyak kayat nga dadaki sa mapasamak kin Kuana. Napasardeng dagiti agtrabaho, Mayor Arrogante. Nasaya at hepe. Bantayan nyo na imbagday ta lugar. Ang mga no aramatan manan ni Mr. Wong dagiti koneksyon na. Kaya't ko lang ipalagip kada kayo, Mayora. At damat ti igamda legal a dokumento. Tapno maurnos ti restaurant. Dagiti abogado kundi makaamo iti dayta, Hepe Salvador. Tibilin ko ti rumbeng atong panam. Na-impluensya ni Mr. Wong, kat amangan no ipilit na nga ituloy ti pannakatarimaan ti restaurant na. Talaga nga aging gaita. Kaslasaan ko pa'y laapat dyan ang nagkid daw kanyak iti pamakawan ni Papa. Si kamet balasang ko. Nakaskas daaw ka din no aramiden man ni Papam ti kasta. Yaya, Amin a tao, dumteng ti kanito ang maamiris daan nagbidot dagayam. Iso asaan mo ko maapakas daawan, no naamiris man ni Papam dagiti naaramid na abidot. sa bagay. Husto mo't ngamin ti imbagam, Yaya. Kapintasan pa'y kit ditikas jay ang napasamak Tanaamiris ni Papam ang nagbasol kan ka. Ngam kinapudno na, Yaya ising. Awanin kanyak dagi jay apasamak. Nalpasan, iso alinipat kon. Monica. Iso na lang ta. Taan niya. Apay adi mo ituloy no anya man ti kayat mo nga ibaga. Awan, Yaya ising. Lipato mon, tinaibagak. Ti ayop mayola logante. Anya kayat nasawan kas jay nalamid na. Nadlaw, ipitin da ka, boss. Paset laki di da ito'y plano, Don Leon. Boss. Ayop talaga da jay, Don Leon. Talaga kayat naktatailan. Boss, anya ti plano mita? Panunotag pa na imbag. Ngam kayat ko kasalita mayola logante. Saan lumbang kas jay nalamid na? Boss. Awaga matol ni. Naskan masikaso dagos da ito'y. Tsaklakit itulok saan masimpal istawlant. Tadakkel unay lokik. Hello, Leon. Joda, kasayatan siguro nagawid ka. Ha? Apay? Ada ka didaka sa napasamak di tamansyon? Namuag tinaramid mo, Joda. Delikado ang tao ni Mr. Wong. Amom data. Inaramid ko laang tirumbeng, Leon. Masikuranak iti kinabuntog ti pannakalungsot ni Mr. Wong iti pagbaludan. Gapo iti inaramid na ka. Isong araramidak ti amok arumbeng. Delikado tararamidam, Joda. Iso mapalin ka ti. Agawid ka ko man. Inawag ako ni Bugi. Sige, tungpalag ti kayat mo. Amangan mat no personal ti makagapo. No apay ngay naramid ni Mayor ti kasjay, narding. Talaga personal. Ket mamatiak nga da pa kay naigan tinapasamak kini Don Leon. Isu akas dya gip-gipitan ita ni Mayora ni Mr. Wong. Sa malila talaga no dagiti babak nang ti involve ka dagiti kakasta krimen. Sana basta mabalod. Tadda kwartada nga aramaten da. Tapno maitantan ti kaso. Angam no sakla amay sa magustuak dagiti mapaspasamak, Simon. Anya? Apay mat, narding. Babaan iti mapaspasamak ita. Ininot ang makakalkalapak iti impormasyon. Amang itundan to iti pan nakasulbar. Dagiti napasamak aparikon. Saan ka kadi ang mabutang itikas din inaramid mo, Mama? Legal ti inaramid ko. Aklo na nga inaramat ko ti impluensya kas Mayora. Ngam legal ti panangipasardeng ko iti panakatarimaan ti restaurant ni Mr. Wong. Mama, Iha,
Di mo kunaan. Adi mo magustuhan ti kasdi ngay naramid ko. Mama, kaya't tangag pada amadusa ti asino man nga utak iti napasamak kan ni Papa. Ngam pangasim ta aganlat ka kuma. Iha, Diya kayat nga ada maisag makada kayo kan ni Papa. Masakita anak lakit di iti husto. di kagdanag. Agan nadak, iha. Saan ko nga itulok nga dadakas ang mapasamak kanya? Amo mat sigulo no apay mayak, Hepe Salvador. Mr. Wong, Nakasango kayo iti pasaldang Mayola Logante pan nakatalimaan listawlan ko. Da kayo nakakita amin. Mr. Wong, adda legal a dokumento nga igam ni Mayora. At dapat legal dokumento ikam ko. Mr. Wong, Sabay la kumahepe, sang kagbalin, kasla aso ag tungtong palatan Mayola Logante. anya? Mr. Wong, jak sa magustuhan ti kasta na sa uyo. Pues, panagnakam saan po no yung bakak, Hepe Salvatol. Panagnakam kanyak saan ka may sa kadakiti aso, taltalak ng pamilya Logante. Nagpakada ka kada Ma'am Jonah. Kinasarita ko ni Papa. Sigurado ka a pinalubusan na ka. Yaya ising, hindi ka kadi mamati kanya? Saan mo't nga iti kasta balasang ko? Kaya't ko laeng ti makasigurado. Taamangan no anyan tukit di ti mapasamakan ka. Di ka madanagan, Yaya. Kinasaritak itinasayaat ni Papa. Iso ang pinalubusan na. Alang road balasang ko. Aganad ka, ah? Uwan, Yaya. Di kagdanag. Taijay laang matayan ni Padre Simon, ti Papa na. Nagturod kayo nagsaway ti kastseka ni Hepe Salvador, boss. Hanya kumalombang kabuteng ko nga ay Maximo. Husto amin yung bakak. Kansak ba na panak ijay ayan, Hepe? Binilin ako na yung pagkabukado. Boss, Ni ko Mayola kasalitak. Niyang bilin na tolne. Saan ko pa sanguan Mayola? Hamangan kami na niya mapasamak. anya ti sumarunong aramidan tayo, boss. Panunutek pa na yung pag. Maximo! Maximo! Ha? Ti kotse mo ni Karay Chay, saan ka di? Isunsagag pa iso, boss. Kaltingam, imani oblam logan. Sulutan ta Monica. Talasem! Natalag ka ita namang palpalubos ka ni Monica, ah. Inkari ni Monica ng agsubli at agos. Mapanla ka no di simbaan. Leon, Kan maisa, saan ani Monica ti kayat ko apagsaritaan ta, Jonah? Ti inaramid mo, ti kayat ko apagsaritaan ta. di mo ka di kaya tikas di nga inaramid ko, Leon. Saan niya iti kasta? Nga maamakak, Jonah. Ang mga noan niya tiramiden kin ka ni Mr. Wong. Leon, Kas itinakon-akon. Napagkat ang tao ni Mr. Wong. Ang mga noan niya tiramiden nakin ka. Day tati pagtanagak. Leon, kabaulak ti bagik. Basta ganad ka kuma, Jonah. Tano at dadaga sa mapasamakan ka. Sa anak ng babawi nga umbutang itibiyang. Diyak amo, bukas ano ter aramidem narding. Agam amangan mat no datid dakas nga ibunga dayta. Di kagdanag, Simon. Amok ter aramidag. Narding, Patsak nga damadok talak, gapo iti mapaspasamak. ipalagip ko lang, Narding. Agpadaan na impluensya da Don Leon kan Mr. Wong. Amangan no niya ti mapasamakan ka. Simon, Isungagan nanad ka. Saan asinsinan dagiti mapaspasamak dito San Bartolome? Isu arumbang nga ganad ka, Narding. lugan ni Monica tinagsardang iti batog ti simbaan. Sigurado, si katigagara na. Isungag pakadak maten. Naaramid mo ka din timbagakan ka, ising. Wan, Ma'am Jonah. Nasaya at matno kasta. Ni Monica, simangpot ka din. Saan pa'y, Ma'am? Di kay agdanag, Ma'am.
Ingkari na nga agannad. Kan ingkari na nga agsublimot la adagos. Sa bagay mo't ket dia. Naalangarot, tagsubli aki ayan nilyon. No sumangpot ni Monica, ibagam adagos kanya. Amangan mo niya tiramidan ni Monica. Nung makita na ka, boss. Hawa takas kakalakan ko na, Maximo. Kaya't ko lang makasalita. Boss. Hawan ngalot nasken pagtanagak. Sige, boss. Sikat makan mo. Ako riyak latan dito kotse. Wan, Maximo. Sapay la kumao manukot, Monica, makisalita kanyak. Pacek. May ka na kung taway makisaw kan kwa na. Malawlawa ka namin. Kat maamilis na. Awan polo samok na pasama ka mana. Agbaligi nga ta ni Mr. Wong iti plano na. Gagayem di uliwayan na dinggen, tituloy iti nobela tayo na paulwan. Itinagan ti Ama. Nobela ni Ferdinand Feria. Musika ken iti direksyon ni June Rebotazo. Computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon.